Fin di luna ta tuma lugar e reunion di Cumbre di Nacionnan Uni. E ta e ultimo reunion prome cu seleccion, of e eleccion mehor dicho, pa asiento den e Conseho di Seguridad di Nacionnan Uni otro aña na juni. Aruba como parti di Reino lo ta presente den e reunion aki. Prome Minister ta splica kico ta e rol di Aruba den e consideracion pa tin un representante den e Conseho di Seguridad aki, caminda ta yuda distingui e candidatura di Hulanda. Caminda cu nos lo ta presente tambe y durante di e periodo ey nos ta bay haci un trabou conhuntamente cu Hulanda pa posiciona Reino Holandes su candidatura pa e Veiligheidsraad, pa mustra cu Reino no unicamente ta un pais na Hulanda, den Europa, pero tambe Reino ta un pais consistiendo di diferente islanan cu tin comprendimento y conocimento di kico ta e reto pa ta un isla, kico ta importante pa e esnan den Caribe vooral tambe, y e conocimento ey ta distingui Hulanda tambe den e candidaturanan cu tin pa locual ta trata Nacionnan Uní su Veiligheidsraad, pasobra cu bo ta haya un candidato cu tin isla y cu tin conocimento tambe di e balor di tur locual ta bini cu un isla. Y pa nos ta importante cu den e proceso aki nos por hunga un rol positivo pa duna Reino un man tambe den fortifica e candidatura di Reino Holandes den nos amistadnan cu paisnan den Latinoamerica, paisnan den Caribe.